baje kudusigurira umugambi wo kugwiza ingano zishobora kuvamo umukate. Ni umugambi twakiriye neza cyane. Mu kirundi nuvuga ko n'amata byaye amasoro. Nari nsanga ndimi ingano zatugora kuronka imbuto cyane zatugora, ariko baturemesheje batubwira yuko bivanye naho umuntu arima tutazobura imbuto. Icyo ni cya mbere. Icya kabiri twakiriye neza nuko bazodufasha kuzimbura, tuzozironka bitatugoye bazidusanze iyo tukorera, hama bongere banadufasha kuzimbura kuko kwimbura izindi ngano vyatugora kubera ibikoresho dukoresha bitari bishemeye wagomba, hanyuma bigatuma dukoresha uburyo bwinshi tukaronka ikiro c'ingano kizimvye. Umugambi wo gusubiza guha akanovera ingano zisanzwe zikorwa mu mikate twakiriye neza cyane, kuko ni umugambi tuwumvirije ko wadusiguriye uza wongereza amikoro y'abenegihugu, uza usahiriza amakoperative. Nawakiriye neza cyane kuko nari isanzwe ndanazigwiza, hanyuma nkaba nagwiza zirya zisanzwe. Rero igituma nawakiriye neza cyane n'umugambi uje guteza imbere umwenegihugu ugateza imbere n'igihugu. Ni umugambi badusiguriye yuko izo ngano zishobora kuzoshorwa no mu makungu kuzana amafaranga y'agaciro, ibyo bigateza imbere igihugu, bigaheza agaciro ifaranga ryacu. Uko tugiye kwitegura cyane cyane mu kurima igitego cy'ingano, bibaza ko ibikorwa bice bitangura cyangwa kwitegura abarimyi bace batangura gutegura amasizi, hanyuma gutyo tuce turaba ibikenewe byose bivanye n'umurima w'umwe mu barimyi bagiye kurima izi ngano, hanyuma ibindi bice bikurikira. Ingano novuga nti cari giterwa kubera uburyo bisanzwe gitwara atari bukeyi, abarimyi batari bijukiye kukirima neza kubera umuzero wa Soprovabe. Nibaza yuko igiterwa kigiye gusubira gufata intumbero ishimishije neza gutanga umwimbu. Rero duciye tunatomboreramo yuko turose ikindi giterwa kije gusahiriza kandi kizotuma amikoro y'abenegihugu yiyongeye, kuko nuremesha yuko mu ntara ya Mwaro iyo ingano zicera twahora tuzigurisha amafaranga make cyane, hari naho ikiro cyahora kija munsi y'amafaranga 1000. Ubu rero bakaba baturemeshe batubwira yuko ikiro kitazokwigera gikoroka, kizoguma 2200 canke n'ayarenga bikunze. Ivyo rero turavyishimiye, tuca tubona yuko ubu umurimyi agiye kurima yunguka atagahombo kazoba. Natwe mu bikorwa bya misi yose dusanzwe dukingira abenegihugu hamwe n'inyungu zabo. Umugambi rero twebwe tugiye kubafasha gufata mu kuko tuzobanza gukingira ingena uri kurakogwa, ingena abenegihugu baronka ivyo bagenewe n'ingena bavyakira, cyane cyane kugira ngo ntaho bisuma cyane ntagwe kubinyuruza. Nico gihe rero mwimbu kucungira se kundi ujya mwene kurima, bamwe bagirana amasezerano bamuha yambuta ati genda urime tuzogushorera, turabe ko rero mayo bazoza kuko ashobora kuzundi yivanga ati bajya guhaye make reka shanda kugwaze nguhe 22 zitaranera nzoza kwimenya muntu. Mugo muri ico gihe tuvuga ati so ivyeze uvugane n'ugiye guhaye umutahe wijya mbuto. Akamo twabatera nuko uwo mugambi wo witabira neza nka bose, kugira ngo tuze turonke umwimbu ukwiye dushobora gushora ku isoko aha mu Burundi, washaka no hanze y'igihugu ushobore gushikayo turonke y'amafaranga y'agaciro twahora tujyana hanze aheze agume mu gihugu tuyakoresha indi migambi. Ubu ko rero bazoca bayidufasha bakadufasha kuzimbura, bakongera bakanazishora bakazitwara, twebwe ni vyiza cyane kuko tuzoronka amafaranga tudacumukuye. Ikidutera ingufu nuko
twumvise yuko bazodushigikira hariho abajeje uburimyi ku mitumba mu komine mu ntara bazoba bari hafi yacu ndetse n'abaserukira Soprovabe bagaheza bakadufasha mu bikoresho bimwe bimwe tuzoba twashoboye kwironkera ikaba avuze yuko nuzoba afise itongo adashoboye kurikoresha azoheza akegera iryo shirahamwe rikamufasha rikamuha uburyo hanyuma agaheza akishura mugabo akaronka akagira ngo ica akuyemwo muri uwo mwimbu nawe agatera imbere. Abantu bagitinya uburimyi n'abataramenya ko igihugu cyacu atakindi gishobora kugiteza imbere kandi ari nk'abantu bari imbere y'abandi bateza gutanga akarorero. Rero nta muntu aronka icyo atarondeye. Uburimyi nivyo baravuga ko kandi turabibona hari igihe duhomba ariko hari igihe twunguka kandi noneho hajya hahomba uwakoze utakoze ntaca ahomba kuko ntaca bafise mugabo bahombeje abandi mu gihe arise kwikora bishoboye. N'uwo mugambi no muri izi ntara za Mugamba bazubakira neza cyane kuko basanga abantu barima ingano ahubwo bari bahanzwe nuko tudafise uburyo bwo kwimbura. Uburyo bwo kwimbura ingano bwari bwinshi cyane kuko twakoresha iminwe tugasekura ariko batubwiye yuko mu minsi izoza umugambi umaze gukomera bazoronka imashini zishobora gukora ivyo bikorwa bikazotuma mbere n'izindi ngano ziribwa zigira agaciro gusumba. Rero uwo mugambi ni mwiza cyane.